Prezidente Repúblika José Ramos Horta entrega Prémiu Direitus Umanus Sérgio Vieira de Mello, edisaun 18 ba vensedór na'in-neen. Prezidente Repúblika José Ramos Horta liuhusi diskursu iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kuarta ne'e dehan, serimónia entrega Prémiu Direitus Umanus Sérgio Vieira de Mello ne'e hahú kedas iha primeiru mandatu. Prémiu Direitus Umanus Sérgio Vieira de Mello nu'udar inisiativa ne'ebé lansa iha tinan 2008 husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, ho objetivu atu rekoñese kontribuisaun husi sidadaun timoroan, sidadaun estranjeiru, organizasaun governamentál ka non-governamentál sira ba prosesu promosaun, protesaun no defeza direitus umanus iha Timor-Leste. Prémiu ida-ne'e fó tinan-tinan husi Prezidente Repúblika iha loron 10 fulan Dezembru, data adosaun Deklarasaun Universál Direitus Umanus husi Asembleia Jerál Nasoins Unidas, nu'udar Loron Internasionál Direitus Umanus nian. Prémiu ne'e fó tuir Dekretu Prezidente Repúblika númeru 129/2025. Pesoál no organizasaun tuirmai ne'e mak simu Prémiu Direitus Umanus Sérgio Vieira de Mello ba edisaun 18, kategoria primeiru, Direitu Sivíl no Polítiku, Isabel Antónia da Costa Galhos, Madre Leonia Manlu, FCJM, no Julião Cardoso. Kategoria segundu, Direitu Ekonómiku, Sosiál no Kulturál Kooperativa, Grupu Monokura, Asosiasaun Esperansa Feto Defisiénsia. Prezidente dehan sira-nia kompromisu metin ba justisa, dignidade no igualdade mak fundamentu ba demokrasia nasaun nian no esperansa ba futuru. Sira reprezenta duni espíritu Sérgio Vieira de Mello, ne'ebé ninia legadu kontinua inspira esforsu koletivu ba Timor-Leste ida ne'ebé justu liu. Bazeia ba Dekretu-Lei númeru 15/2009, loron 18 fulan Marsu, vensedór ida-idak simu sertifikadu no prémiu osan hamutuk 10.000. Emerenciana Pinto, STL News.